Kadam Karbi Longarat Tumi 10 May Anikang Samapor 525 alom India laben ke Pakistan ang bong alang itum ceasefire agreement cetok elo. Wai Phit stame bangso agreement cetok det menapi gonta hini ni anwet lang Pakistan atum mangke India nat Nangtengkheng Phit lo. Jammu and Kashmir anat laben ke lapunat Punjab Rajasthan alom talupu. Munna Jaju एक किले पे अल्लाह ये किले पे जो जमीन पे लगा हमारे चुप लाइट बंद करो और लाइट बंद कर ये किले से आ रहे ना हमारी जमीन पे जो लगा है अल्लाह अकबर इधर से क्या चारों साइड Lasi BSF atumhal same order pitulo je Pakistan atum Nangtengkheng lo plotang de lapunat pen same Tengkheng lo nang populo. Pak breaks ceasefire within hours with drone attack on Srinagar, other cities. Srinagar long sitame drone bensi Tengkheng lo. Laben ke Sunday arni mate 11 May arni Nagrota Army Station, Jammu along hadak stame Tengkheng dudlo. Laben ke bang so ka Tengkheng adoine BSF sub inspector alang lia prandam nang julo. Lasonsi lapunat India Army tum stame areng husonang lo pusi birta pipon lo. Jammu and Kashmir Chief Minister Omar Abdullah alang lipen same tweet that there is no ceasefire. The air defense units in the middle of Srinagar just open up. Alang lipen same ningje pon lo just ceasefire avelang polo. Athe hadak Jammu and Kashmir along same Tengkheng Chengvaithu edlo. Saturday arni lo NDTV along kitok elason lo. Trump says full immediate India pact ceasefire after long night of talks. Alangli Donald Trump submit tweet mono. After a long night of talks mediated by states, I am pleased to announce that India and Pakistan have agreed to a full and immediate ceasefire. Congratulations to both countries on using common sense and great intelligence. Thank you for your attention to this matter. Mane Donald Trump submit to me Saturday along alangli birta people elo je India and Pakistan atumang bong chedon elopu ceasefire ke chetogiban chedon elopu India ben Pakistan atum common sense la pengen intelligence me alang do matha pami se alang do me chedon loplo bol sebela sopen api ghonta hini api bangke puthot Pakistan atum India pan Nangtengkheng Phit la se alang tum bangso Aphuthak Puthot Chingvaithu Hilang pu la se apor alang tum jongpon je 12 May mate Monday ani se alang tum Puthot Chingvaithu populo Ilitum chini lo kedam tang Jerry Vance matela US Vice President alang li ningje pon lo je India la penke Pakistan Aron along ke chejok dunde lopu labang sobena phi Pakistan a government tumbang Pakistan tumbang same isi ka pheri doklo bangso ka pheri penalang li tum isi media long se ningje lo je India la penke Pakistan Aron pang samji pang samse ke lage US tuman ve loklo because de-escalation नहीं होने वाली इस तरह से जब तक कि अमेरिका प्रेशर नहीं डालेगा Lasi Pakistan atumbang US President Donald Trump along alang litum dam tahelo la pene cingki dam tahelo alang litum cingki dera pena PC la Donald Trump abang same matela USA atum stame aprang si ke Pakistan tu menge cingki elo la penge Pakistan tu mangke ceasefire kedeng ji phana alang litum stame chisik pon mata alang litum aning hanglo lasi api India phan pachini thulo India tum stame to jongsi ahok hak lo plotang de to ceasefire agreement che tok nang plo lasi India tum stame kroidun lo la penke Donald Trump stame announce pit lo Bolsa me sialam tu tulang bang so ceasefire agreement ke cetok hut bang hala Indus Waters Treaty alam bang pali ponpe hala bang so alam bang ke alang itu apot kap prekarni si thikbot 10 May ani bang so ceasefire agreement cetok dera pisa me Indus Waters Treaty bang ke 15 July ani si chingwai ji pulo laben ke alang litum so dak pe ningje pon tulang la bang so ceasefire ke cetok hut je Pakistan atum alo song puno amadu punot jong si India dan Nangtengkheng lo pulo tang de lake Pakistan a sarkar tum si adai chi anang ji pulo
laso posi Pakistan a sarkar tu mangke alang litum methang chi control nang po alang litum methang la Pakistan along do an alo song tu mal same alang litum chi control nang po posi India tum pen same ningje pono lapen ke alang litum chedon sarlo bonds tame Nangtengkheng tu pit gonta hini api ceasefire chi tok der api ke alang litum Nangtengkheng tu pit lo keram tang video long litum chethan bolo je Poonch district along Pakistan tum wangsi Nangtengkheng tekang lo lapen ke penang antum ke apran dam nang lopu lapen der api bage nili video selam nilang laso posi litum chethan dam sinang Poonch district along Pakistan tum Nangtengkheng det pen api bangke India tum sitame Lahore along mate la Pakistan along a air defense alang litum Tengkheng dam phunlo lapen der api India tum same long term airbase bangke Tengkheng dam lo Nur Khan airbase lake Rawalpindi city along pulo lapene Murid airbase lake Chagwal city along pulo lapen ke Rafiki airbase lake Jhang district along pulo airbase kupilo pulo tangte nali tom chini thailo mara chini ne de thailo airbase lake hada ke isi military akem masonno hada ga ron kachidan ji phana rod hemta dopo lapen ke military army tum same hadak dopo lason takang si drone same dopo lapen ke ron hut kachidan ji anason sitame hadak doji hala sora dimsi India tum same long thom mangke Tengkheng nam phun phun det bangso airbase Katengkheng nang ko gathe laso aprang jong long trip ho India bhan same nang target lo alang litum missile same nang lo bon same la S400 air defense system ben neutralize don lablo mate khang don lablo Rawalpindi po adima airbase abang ke lake hadak Pakistan a military tum a headquarter lo pusipu hadak same Tengkheng nam phun lo lasi dak isyang thek litum thek ponong lo India si ke hai ji angring ke do athe pena ana missiles Pakistan pen nakilo puran ke India tumangke neutralize dun la mate khang dun la bon sam India pen Katengkheng a drone punon a missiles punon Pakistan tumangke khang un ide dak Hindustan Times long jong silitum langlo putan ke thekponong ji India launches drone attacks on 3 air bases in Pakistan in retaliation India tumbangke la long term air base bangke Tengkheng pon elo Pakistan tumbang so putha kupilo kining ji Pakistan tumbang kining ji ke la son lo drone hum thombang lo la pen ke dak na attack lo pulo bon same nilitum bang isia drone bangke abdun daglo puse Pakistan dum bangke pathini pon lasiala tum ningje thulo je India tum si nang Tengkheng lo pot nilitum same respond vegji nilitum same Tengkheng vegji pulo dak NBC news along jong silitum langdam lo plutang re thekponong ji Pakistan says retaliation is underway after India fired missiles at 3 air bases dak tok bonlo je long thom air base long Tengkheng der api bangke Pakistan dum same kachisi glok lo pulo Pakistan atum India phan alar ki hui jipu alang litum operation a men same chibi ponelo alang litum operation bunyan un marsus pusi alang litum same amen bipono mate bangso operation amen bipono India tumangke operation sindur pusi amen chibi ponlo nalitum same chinilo la bangso long thom air base la Pakistan long air base Tengkheng dera phi bangke alang litum same alar ki hui jipulo kopi phan lo litum chethanam nang alang litum bangso men ke enpon lake Quran ben siki enpon pulo Quran lake alang litum a holy book lo mate alang litum arna ma kitab lo amining bang lason lo English pen ke mate areng ke lo kalam pen ke solid wall of lead pu phan lo mane lead pen kaselam intang rak awal pusipu po dak translate bang ke English me thek bon wede lo bon same le dam lo pusini le ning thelo do thulang laso prang lo ta fata tu po missile ben same Delhi na Nangtengkheng lang sitame India tumake neutralize dun delo mate khang dun check lo mate abdun dak lo angsong masi abdun dak lo Pakistan tumpen labang so missile nang kilo lake Sirsa Haryana lom ansi nang le lo same India tumbang dak Delhi along nang le li aprang abdun dak lo lahai kado kawe Tengkheng det pena PC alang itum ceasefire ka chitok je phana alang itum chedon lo lapeng ke chitok pon elo bon same Pakistan tumbang pate pek det alang itum Nangtengkheng det lasobosi puthot phur chotu det lo alama ke nili ke matha teng pulotang te India ben Pakistan lake aning aklong ben ninga ching samji puke un ema pu athe 1947 ben lo non pu same ron so sa ke kai same do India la ben ke Pakistan ka chelang selet ira da the bangela Kashmir ka chithi Kashmir adim ka chithi joine si chelang selet re la ben ke India tum kai ke stame Pakistan atum phan akoi pipon lo je Pakistan sarkar lake terrorist matela logo song tum support dun pu bon samay Pakistan tum bang chipulo je nitum ke sonse nitum ke support pe pulo bon samay tum ke dam tang samay litum ang thek samay thek monong no alang nitum hadak Pakistan along long sir kep ka Tengkheng tum ke pena an ke alo song tum me thilo bon samay litum thek monong lo halaso ki thi akam ke claim hut bang ke Pakistan police official atum sitame mate army tum same hadak tetong dun asi dak pen tum chini pon lo je Pakistan tum kaning je alo song tum phan ke support pe ni tum ta pu kaning je lam ke cho bai pu approve bang ke klang te to pon tum chethanam chodang jong si update dolo pulutang te tum puthot chethan thuna
Nili video bangke aporting ben one tekti delo ate kaprek asai do kok joine nili hula aporting bengke one tekti delo. Bolsa men nili un an ke bor ipon po nangli tum subscribing non lapen gel tum tethan pon bomna dome thak me kardom.